live wano ku TV snap nga we twabaga mabuna Afagastans bagena kujja mu Uganda beba nabamu kwa bakatuka ku airport katubaye bababuzeko Estratis African Territories Brigante as Afagastans to Uganda afite di confis kremateri ma frem para cancer cancer a bomb corrente que na meu tarro vender a betor mafia a sangue que na o cantra vinte e um tem me sinto me canta tem tira cam tira canta tem mas não